Keiho koma hetsah a phat man ding ahi ti hi thepna le hetsahna kahin nei kit in tin. Tuin program hin lut pei kit jing hitiuvin. Lemna thusei ding Pa Paokilam, Houbung Finance pa, ama chu phat mang dingin kou hitiuve. Kipa umin. Nilhah janpha imusah pa Pathen thangvahna kahin pen. Amasan, eiho jouse kikhom thei a eikoi pau Pathen thangvahna toh mipi ho kajanau salam kahin peuve. Lemna thu jong kasei khapon. Kasei jong kasei thei poi hijongle. Eiho lah a hahpen chu program akigon tengle mipa ho hi kilungtoh henlang, kilhingsoh kei le mi vang nalai hin, athom thom a pothei a um hin, ahinla, ahung kai ding, ahi chet ding, ahung kilhen tengle, avel a chang jong kium ji hin. Mi khat in program panmun ni thum apo jongle, phaisah jeng diu ahi ti chu amasapen a mipi ho anga kahung taona masat ahin, hijeh chun, tuni nikho program hi Pathen phasah le pate nikho lhunkim jan chu ilhung tauvin, jingvai hin, nilhah chan chu, eimapui thei pau chu Pa Pathen in tujan a hung ho jouse jong, avel in nachung cheh uva kipa thu kahin sei, ahung lou ho chunga jong kipa thu seiyin, hena sasa hung lou jong aumin, dammo a hung lou jong um kit ahi. Jongle, chu chu mihem hinkho sempa Pathen ahi, eiho ahung kai sangin kilungtoh tah a, phat mun khohsah bang uva Pathen, sesanga khoh jo Pathen ikhohsah cheh diuva temna Jesu mina kahin nei ahi. Kasei bangin, lemna thu jong kasei khapon. Thing umlouna go kimang ti deu dan a chu, kei kahung kigon jeng ahin, ipi hijongle Pathen in eimapui uvin tin, Proverb in, nachuh masangin nachopna ding, nachop masang nachuhna ding ven ati. Tulai hi thusei hi ala lasah hijongle, danger, danger mun ngen ahin, tijatna mun, min iphatna helou, isetna, melchih jing ahin. Tulai khang aphat talou jeh in, eihon jong mipi ho ahin, kei ahahmo pen, lhasam pen hijongle, apha pen chu leiset chu ihil lo chu, Pathen hougut pa hi, chukal a ihil lo ding, a main point ihinna hi, apumpin kipei jou tama jongle Pathen kipah khat lou ding ahi, ahinla, kei jong kakipei jou pon, hijongle, kakhohsah pen, kalunga kagel jing pen chu Pathen, mihem hi Pathen in asem ahin, apha jong, aphalou jong Pathen ani gel a, nisa lha kasosah ahi ti bang, go kajuhsah ahi ti bang, eiho jong khat le khat ikangailut uva, aphalou aum a, ihet ma kei hijongle koi hijongle, ikingailut cheh uva ahile chuchu Pathen natoh ahi. Tia chu tuni nikho pate kikim hijongle, jing nikho jongle Pathen phasah le, tusang tamjo jong ihung kai thei cheh na diuvin, mi nute pa hung lou ho chun, in khohsah uva, pate nikho hilou, Pathen nikho, Pakai phatna ho, tia mi nu mi pa jo ahi tia chu hatah a, sei sei leu, ha jon jon leu hen, Pathen in eimanchah thei nalai diu ahi ti chu kahin sei in, tuni nikho a chomlam in hung sei tan tang kati, kipana jal a, lemna thu kahin seina a, ahung thah ti ding chu nungah kimneo bang hinte, adang se hi, tu tadia hi, khomi ho na, Lammingo ho jong ham. Ama chu, au chu la, lam hi chu la. Kho chiang chu me. Tua ga hetdoh chu nungah kim si hin. Ama hinkho jal jong Pa Pathen thangvahna kahin pen. Kahin sei jop tan, sei khel um le kingaidam utin, ahung jouse chunga kakipana chomcha kahin sei chu hichan chu hintin, sei khel um le kingaidam ute. Amen. Kipa umin. Houbung Finance pa lemna thusei chamkim tah a ihin seidoh pi chung chunga mipi thalheng in kipa thu kahin phong kit in, phat hi aban hi nachal phei kit jing hitiuvin, Bible lungthim ihin seipeh diu Pa Ngamhao, ama chu Bible sei ding, ama chu phat kahin pe ahi. Bible chang sei ni tiu hen themkhat sei ding khat kanei sei nge. Suna le grammar boipi pa kiti le na. Jum suna le pu te. Ukal, koi te bang iti lou. Koi hi lou ni ti lou. Iti, i bol bol jing ni na. I wa mi mong mong he. Koi te bang kiti chu na. Thil chom bi ta chu. Thil hahsa a ni ti chu la na. Koi te bang kiti na. Ukal, koi hi jong ni ti lou. Ti hi kan sei nu me. Chule ka Bible verse introduction khat in sei ka Bible kan sei de. Ipi thu lhung jong le, Mizoram in sei nang, USA in sei jong le na, Bible hi i khol pai pai diu. Khuti le Pathen thu i lam pai thei lou diu. I chi Bible sung thu khol, thu khat in ja i khol lou a le kilam pai thei. Sei ta. Solchah bung 17 chang 11. Amaho chu Thessalonica miho sangin aphajouvin, lungkipah tah in thu chasang un. Chule hichu hinna hinam hilou ham ti hetna dingin nisin Pathen lekhabu a ahol jiu ahi. Pathen kin chang. Kipa umin, Pa Ngamhao a konin, Pathen lung Bible chung chang in seipiu, avelin ama chunga, houbung mipite chan in kipa thu kahin phongpeh in. Tuin Pathen vahchoi la in sahpeh diu, ME chairman pa ama in sah chai chai na keima bel ding talouvin, tujan pat na speaker pa in aphat mun in kilo peh peh ding tin, tuin ipi jongle ME chairman pa Pathen vahchoi la sa ding in sahpeh ding ahi. Amen. Mani ho te ne wa ko nge di te te di na. Te ti mei di na. La hi ka bai hat nan de se lo ni jong le. La hi chen lo pi na dinga. Gospel thupha ti kan sa ding ahi. Hello, hello. Thupha kouna sang ho, i Pakai jin angailu e. O hite, i chonsetna, seiju hite, i themona. I Pakai jin gamdang one, min ka kou te, hin chu lo jin. Van le nikho, dei ding kou ta, ahi ta e, nahe lou ham. Kisan loi jin, kisan loi jin, Parin nangma lou ding. Tunin jong ta na huhhing thu, lungset one, na kou te. Mipa kingaito pha, na insung na situ hina, cha le naote kingaito pha, phat khat teng le Pakai anga. Na chonchan le na thilbol ho, kiphong in tin thu atan ding. Na ding ngam mo, na ding soti, i ngaito pha, na pha lai jin. Kisan loi jin, kisan loi jin, Parin ten ve phate mo, na insung mi kikim ngan tem. Rapture nitin Pakai anga, kikhenna ni hung vang e. Te chu, honsot tamun, hon ta ding u. Kisan loi jin, kisan loi jin, Pain nangma nanga lou ding. Tun hin jol ta, na huhhing thu, lungset ole, na to e. Tun hin jol ta, na huhhing thu, lungset ole, na to e. Nilhah pha. Nilhah pha. Kai phat na khat hi sam te na. Pakai le ding a pha hin. Ken Pakai phai kan ti le non kei ding, kei ding ka ti le Pakai phai ti te a. A sak ti dan hian nau chu na. Lung siu bo. Pakai a phai. Di poi, di poi. Hita chan lou ni vang. Ti kei ding in ti su keu te o. A chan lou lou ta kan vet ding a bol lou lou chu a chang se a ka sap sa de. Pakai a phai. Bol su kei na ve. Kei ding in. Pakai a phai. Pang le jing e. Tuni jan phat, hitabang phat man tamtah Pathen in eipeh jiuvin, amasapen Pathen thangvah in um hen lang. Pathen thu hi, iga gel a hile, Bible thim tahtah ho, ahilou le PTA san lang, ahilou le PD kiti hen lang, ahilou le, Pathen thusei, minthang tahtah hon jong Pathen thu hi, Lah khat a, itobang in athu hi, ikhat jong le, min Pathen thu asei teng le hin, jat chom cheh a sermon abol thei ahin. Hiche chu Pathen lhagao, Pathen thilbol theina natong ahin. Tujan phat a hin, pate nikho ahung kipat dan le, ahung umdol hi, jing vai teng le hin sei kating tujan phat a hi, themkhat Achom beleng khat a hung kihil diu hin tin. Ipi cheng hijongle Pathen thu a ilut masang uvin keiman Pathen henga taona chomcha hin hung kape taute. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna, na ngailutna kidang tah nei chan uva. Tujan phat jong Pakai nangman phat masa in, Tuni jan phat pate nikho lhunkim jan ding ahin Pakai program kahin gon nauva jong tujan phat ahin Pakai nangin hitabang phat man tamtah neipeh jeh uvin na phatna jouse chunga namin theng kathangvah e. Amen. Pakai tujan phat nacha chonse ding lal lhasam hijongle na theng lou hitah me Pakai. Alung me nangman hin mangin lang Pakai na thu na o ti ho jouse houbung mite ho nahin jasah. Lhagao lama kipana kanei theina din tujan na thu ti ho eimalsompi din jong na sunga katao ahi. Phat ho jouse nangma khut a kivopsah in, nangma khut a hin pedoh in, hiche ho jouse ding jong ka Pakai Jesu Christa na min theng tah tah a nangma khut a ahi. Amasapen in tujan phat ahin, thupi hi finance pa in, ana thupi khat, ana ikhat pen chu keima hung vah ding kahitai, ti khat hi ana gong in ahile. A speaker dinga chu kei nei gon tah jeh chun kei jong, thupi kahin khel kit in na. Khat khat in iti dan a kigong sa su kian to khel a tho ahi diu o ti khat na hang hi. Ijat ham khat jong na gel mai thei hijongle iti ngaithem diu hin tin. Ajeh chu hiche hi kadeisah na chu ipi ham tia ahile. Athu hi, mipa dinmun a dinga hi ken kadeisah jeh a kahin khel ahi na. Jongle mi kihethem diu hin ti, ti chu, masapen a ngaidam kahin thum hin tin. Thupi chu hin simdoh masapen ing kate. Sam 73, chang 28. Kei dingin vang Pathen kom naija um jing hi thilpha pen ahin. Na thilbol ho hi kaseidoh theina dingin Pakai Pathen nangma kiselnan kanei tai. Pathen thu phattheiboh piu hen lang. Hiche Bible chang hi Bible chang kilah tah ahin, achunga chu isim a, achung lang chu hin sim kit ing kati, 27 na. Ijeh inem itile vetan, nanga kona vahmangte chu mangthah ding ahiuvin, nakoma thu jousei ho chu suhbei dinga nakoisa ahitai. Athu hi hiche Bible chang hiche kamudoh, kasimdoh a pat hin kadei mama jingin. Hiche Bible chang tujan phat a thupi pen hi kisermon hijongle mipa ho, ahiloule minute ho in hoitah a ijui ahile, Pathen phattheibohna ichan diu ahi ti hi katahsan mama jingin. Phat hi tu chunga hi speaker dinga gona kahung um ahin. Kangah lal mama jingin, ajeh chu ipi ham itile, tulai hi asat toh ahile na. Jingkah personal devotion taona manga kache ding jongle tulai hi lhagao lam in alhasam mama jingin, ipi jeh inem itile, la in ana kahim, adam kahim ti tobang hin tulai hitobang khat hi hinkho kamang in na. Min ivetna hile adam chu la kahi thouvin suhva touva katho ahivanga chu kei chu la ana kahim na. Lhagao hinkhoa idam lou teng, ihat lou teng, lhagao hinkhoa jong hi kipah thei lou. Taona iman teng jongle kitui thei lou hi na. Hijeh chun tuhin kangaito a, kangah lal mama jing hijongle, aphat le nikho hung lhun tah jeh a chu Pathen in, Pathen koma taona kamangin. Hijeh chun Pathen nangin tujan ahin, jing ahin, jing nilhah chan ding hi, hiche phat ho jouse nangma loupina kaman theina dingin tin taona kana mangin ahi na. Hijeh chun tujan phat ahin, Bible chang tujan phat a thupi ihin vet nauva chun, kei dingin vang Pathen kom naija um jing hi thilpha pen ahi ti chu ingaito ahile, kei dingin vang ti chu tujan phat ahi. Eiho ding, eiho jousen tujan phat a Pathen kom inei ahi tengle thilpha pen ahi na. Tujan phat hin Pathen kom nailou ho chu tujan phat a hin houbung sungin kavet na ahile mipa hi 22, 23 tobang mipa um dingin katahsan in ahi na, eiho khosunga hin. Kavet na ahile tujan phat mipa ko bouseh in hung kikhom doh uvin ahile, phamo kasa lheh jin. Pate nikho kiti tengle pate loupina, iloupina kisan jong hi hoitah a mang theilou ho hi langkhat in tujan phat igel a hin mi vangset kangaito ahi na. Hijeh chun tujan phat a hin minute ho, jing tengle hin, tujan phat a hin mipa hung kikhom lou, minu ijat ham khat jong hung kikhom in ahi na. Jing tengle hin, tujan phat a hi kasam jong ineh diu ahi na. Ken kana sei jin ahi. Mipa ho hi itobangin hat ding kating, itobangin loupi jongleu, numei thuthu a kihi kana ti ji lou ahi. Numei in hoitah a aji hi he u tia ahin jol a, ngailutna neitah a, mitlhi long puma thu ahin sei tengle, pasal ho hin numei in ijat sei jongle kipal jou lou na. Kipal ha jou lou hi. Athu kingai thotho hi na. Hijeh chun tunia jong hi, minu ijat ham khat in jong mitlhi long puma pate ho dinga, ju le sa nane a, ahiloule, lam dihlou tah a hinkho namang a ijat ham khat jong mitlhi long puma Pathen koma taona naman a, hinkho naman hi tunia hi, minu ijat ham khat jong tunia hi na. Hiche ataona te ho, athilbol te ho chu tunia hi lolhinga minu ijat ham khat jong hi, Pathen koma bel a, Pathen koma kipa thu asei ahi na. Hijeh chun tujan phat a hin minute hon jong, aji umlou ho sese jong, jing le vang kei vang pate nikho hi natoh kilhon in kajite ho hi, koi insunga kahin puilut teitei ding ahi ti ho sese nikho katum u te. Hita natum lou ham pate hung. Nangapchat lou dan ham. Khuti le boi kei tai na. Hijeh chun, hia chu jing le hin, nute ho hin na. Ijite ho hi, koi insunga hi jinga pate nikho hin. Hiche ni bia hi kikhop teitei ding te jing le khun hoiten kibol hen ti chu kei lunggel ahi na. Tujan phat a thu makai tobanga thu kasei ding ahi na. Jing le hin. Pate loupina, William Smart hoa kona itobanga ahin man ham. Na ahiloule pate loupina chu itobang ham. Ahiloule pate mitmona chu itobang ham. Mipa lolhing chu itobang ham ti hi jing tengle isei ding ahi. Deuteronomy bung 7 chang 9 na chun hi, achom lama kahin sei ding ahitai. Hijeh chun Pakai, na Pathen chu tahsan thei Pakai. Athupeh nite chunga akhang 1000 geija akitepna le ngailutna neijing Pathen ati chu. Deuteronomy bung 7 chang 9 na chu, hijeh chun Pakai na Pathen chu tahsan thei Pakai chu. Akhang 1000 hen lang khang 10 khang 100 hijongle, akitepna sumil lou ati chu na. Hia chu David jong chu tumasanga chate nikho a asei dan ahi na. Kuki muna pa ni mangin Solomon, David chunga Pathen ana kitepna chu ipi ham ti ahile, ana kitepna chu Solomon chunga Pathen in phatthei aboh in, chuteng le Solomon chunga athilbol ho, aphattheina ho chu asunlhah pi chu na. Tunia jong hi, tunia hi mipa ahilou le minu ijat ham khat jong hi Pathen ivui a la, Pathen ibot teng ahile chun, nikho khat teng le nang jal a mipa na, kei jal, nang jal a chu nikho khat teng le, hiche nang kitahna le Pathen nang nabelna jal a chu, nikho khat teng le, nang khang hi hijongle, natu nacha khang a chu Pathen phatthei bohna nachan teitei ding, Pathen in hiche chu donlou a koi lou ding ti tujan phat in iga seidoh nom kit in ahi. Thuche khat chun, status lah dunga phone ve, smartphone choi ho jousen jong nana mu soh kei diu na. Thuche khat chun, thudih nache ti jeh a min nadalhah ding chu hun ahi in lang ati chu na. Thudih nache ti jeh a min nadalhah ding chu hun ahi in lang. Abana chun ipi sei kit nam. Thudih nadalhah jeh a Pathen in nadalhah ding joh chu kichai in ati. Tunia hi mipa ijat ham khat in na, Pathen dalhah ding, Pathen bel ding hi khohsah lou chu. Thudih sei a, iloi ipai ahilou le, ichan ding khat na, chan sanga chu, thudih pa chu sei da, chu jou jou chu sei a, ichan ding khat pa chu, chan lou a kilah pa chu, mi tamtah tulai hin. Mipa ijat ham khat idei tauvin ahi na. Ingaito ahile, noi langa chu ivet na ahile, thudih nadalhah chu Pathen in na, Pathen in nadalhah ding joh chu kichai. Tunia mipa dinum, mipa tahsan um ho chun hitobang chu amu chu na. Hijeh chun tujan phat in mipa khat chun thudih, hiche laiya thudih nadalhah jeh a Pathen in nadalhah ding joh chu kichai. Ingaito ahile tujan phat Pathen in na, tunia thu jou ho ibol a Pathen in idalhah ding pa hi kicha lou chu. Ingaito ahile tijat nom a um e. Langa First Corinth bung 16 chang 13, 14 na chun, kihong un, tahsanna dingdet jing un. Pasal pha bangtah in pang un, hat un. Nabol jouse chu ngailutna kibol hihen. Ingaito ahile tunia kihong un ti chu. Mipa te ho hi tujan phat na kihon angai jin ahi na. Ikihon lou a, ahilou le, achung langa ivet banga chu, Pathen ibel lou a hi ahile, tujan phat na hiche tahsanna idindet diu pa chu tuni jan phat na hiche akilha chu ahile, tunia Pathen lungdei lam na, mi tahsan um, Pathen tahsan dol a chu hinkho kimang lou ding ahi, ti pa hi akimu ahi. Pasal pha bangtah in pang un, hat un ti chu. Pasal pha chu hat ahi na. Ama hiche bang chun pang un, hat un ati. Nabol jouse chu ngailutna kibol hihen ti chu. Hia chu tuni jan phat ahi. Ibol jouse hi ngailutna na bol ngai in ahi. Tulai hin ivet na ahile, houbung sung ahilou le, insung ahilou, kholai sung a kibol ho jouse ivet na ahile, ngailutna hi alhasam tan ahi na. Ajeh chu ipi ham tile, thil kibol ho ivet na ahile, ipi ti ding ham, seithei lou cha khat in ngailutna hi alhasam tan na, hijeh chun ngailutna thil hi bol ding hi Pathen in adei pen ahi, ti hi imu pen ahi. Abraham Traore kiti pa hi South Africa hin bol ham na. Ama hi tu dinmun ahin Unified Command na. Hilou ham, CNC na lou ham. President. Ha? President. President ha. Ama hin, Abraham Traore hi. Tu chunga chun amin ahung thang lheh jing in ahi na. Ajeh chu ama hi ipi ham tile Pathen hemi na. Ama hi ipi ham, galjona khat ana nei hi. Ama chun iti asei em. Thohhatna nei ho bou. Thohhatna nei ho bou, thohhatna nei ho bou Pathen in phatthei aboh ji e. Thohhatna nei ho bou in Pathen in phatthei aboh ji e. Abraham Traore jong hi ivet na ahile, ama hinkho hi ivet na ahile, hahsatna, gentheina, ijat ham khat hi ana toh a, ahilou le, mitlhi lonna na, hahsatna tamtah ana hin toh a, ahile ama jong chu president hung kaidoh thei kiti chu meimei mi hitalou ahi na. Tunia jong, eiho Leimate area sunga jong kakiti hen lang hile, agam sunga dinga lamkai khat hung hidoh ding kiti jong chu mipi deisah ngai chu na. Hiche tobang a chu tujan phat hi i vet na. Hiche President pa hiche Abraham Traoré jong hi i vet na hi ama hin asei chu na. Thohhatna nei ho bou Pathen in phatthei aboh chi. Ama hinkhoa amudoh ahi. Hijeh chun tunia mipa ijat ham khat thohhatna kinei lou ahi na. Thohjouna kinei lou ahi. Hiche ho hi tujan phat ahi. Tunia jong hi lhagao lam hinkhoa dinga chu thohhat ngai hi. Na, pan la ngai hi. Pan i la louva, i thohhat lou ahile, phattheina chu kichang thei lou ding ahi. I mu ding ahi. Abanin i vet na ahile, Deuteronomy bung 8 chang 11 na chun. Achaina ding ahitai, o, sao tah kahin sei lou ding. Chingthei un, tunia kaseipeh u Pakai dan le thupeh ho nit louvin, Pakai Pathen chu sumil khauvin ati, Pathen thu in phatthei boh peh kit hen lang. Chingthei un ati chu, tunia hi ipa ho hi chingthei ngai ahi na. I chingthei louva, i nop dan dan a hinkho i man uva, Pathen i bel louva ahile, tunia hi na. Tijat nom a um ahi. Hijeh chun chingthei un ati, Deuteronomy lama hi na. Chingthei un, tunia kaseipeh u, ati chu. Pathen in, tunia kaseipeh u, Pakai dan le thupeh ho nit louvin, ti chu. Pakai dan le thupeh ho nit louvin, Pakai Pathen chu sumil khauvin ati. Tunia hi Pakai dan le thupeh ho nitna dinga chu ipi ngai am? Na. Pathen bel ngai, Pathen but ngai na. Ajou langa, thupi langa chu i vet na ahile, kei dingin vang Pathen kom naija um jing hi thil phapen ahi. Pathen kom i nei jing louva, Pathen kom i bel jing louva, i hi ahile, tunia hi ana ve tam na. Khutia ahile Pathen dan thupeh ho le, hiche i sumil khah uva, don louva i koi uva ahile, tunia hi, nikho khat teng le, vangsetna, na, hamsetna i chunga chu thei ahi, ti hi, hiche Bible a hin i mudoh kit ahi. Achung langa chu ijeh inem itile vetan, nanga kona vahmangte chu mangthah ding ahi. Ijeh inem itile vetan, nanga kona vahmangte chu mangthah ding ahi. Tunia hi mipa hi ijat ham khat, na, vahmang hita chu. Tijat nom dan hi na. Ahivanga chu tunia hi mipa ijat ham khat vahmang jongle Pathen in Abraham, hiche Sodom le, Sodom khopi suhmang dinga agot lai chu Pathen in amit a asan umpa na Abraham koma chu akihetsah, ahetsah masat. Ahetsah lai chu i vet na ahile, Abraham in agel a hi, achapa na, Lot koma hin. Achapa Lot hin hiche Sodom khopi, Sodom le Gomorrah hiche khopi sunga hin ama jal a chun mihem Christian na Pathen hou mi ijat ham khat hi um inte ti hi tahsanna anei na. Hiche tahsanna anei jal a chun mi 50 akipan ahi na. Mi 50 kipat ahile, mi 50 jeh chun sumang pong e ti chu. Abana hung kiti mi 40 ti kit in, chua chun sumang 30 ti kit in, abana 20 ti kit, a last a hi 10 ati chu. Na, Abraham in, kei hi leivui tabang kahi, ati na, Pathen koma chun. Ima kahi poi hijongle thu hin mo sei sei in kate, ati Pathen koma chun. Hijongle Pathen in, amit a asan umpa, na, ama jal a chun. Athusei jouse chu angaipi, a last na chun, mi 10 ati. Mi 10 cha jong chu, hiche Sodom le Gomorrah hiche khopi chu kive henlang le, Churachandpur le Imphal khopi tabang hi ding ahi na, tulai, hiche sanga khopi chu len jo mai thei nalai ahi. I vet na ahile, hiche khopi teni a bon chu, mi 10 jong Pathen hou ana um talou ahile, chua chun Abraham hin ipi asei em, hiche khopi hi kahuhdoh tai, na, kahuhdoh tai ti chu ipi ham tile, a Lot, achapa, ama alut tah jeh a chu hiche Zoar phaicham a kona chu ama hiche ponbuh chu akisun lut ahi na, hiche Sodom khopi sunga chu Zoar phaicham chu avet na ahile gancha kivahna dinga chu aman ahoi, ahoi jeng na, avet na ahile hampa ho jong him dip dip hoi sil sel jeng hiche chun ama hiche a kon chun Sodom khopi a chun aponbuh kisun lut kit in ahile, hiche chun i vet na ahile, tuni hin hiche mipa na, Lot chun achate, ajite, Pathen thu a hoitah a ana kaihoi lou maithei ding ahi na. Avet na ahile, aji kisan jong chu ahuhhing jou lou chu na. Na, i vet na ahile, tijat nom dan chu. I ngaito ahile, tujan phat ahile. Hia chun tuni mipa, tuni jan phat ahile. Tunia hi Bible a isei u chu. Tunia hi ken kaji jong kahuhhing jou lou pi umdan chu. Kachate jong huhhingna kiti hi eima, eima ahitai iti chu na. Ahivanga tunia hi hiche huhhingna ahin mu theina ding uva, Iji ichateu Pathen koma ipuilut theina diuva chu tunia mipa hi fulfill only nola mopohna inei u hi. Na, tunia hi mipa in tunia hi imopohna chu ifulfill lou uva ahile, nikho khat tengle ithi ni, ithi a hi kichai lou ding. Na, Pathen anga thutanna jong chu question tamtah kinei nalai ding. Hiche chu tunia hi kichah mama hi. Hiche ni ngaito ahile, Lot jong chun ivet na ahile, aji jong chu, ahile, nakinunghei lou ding ahi, ati chu. Ahile, hiche khopi chu hallhah dinga chu um ahi vanga chu, ipi bola chu post kimeh nalai ham na. Ahile, amaho insung mite sese chu ahung potdoh tah a chu hiche khopi chu kihal thei lou ahi. Hia chu ahile, hiche khopi chu ahin hal lai uva hin, Lot chu aji achate toh, vantil te chu, nakinunghei thei lou diu ahi, hiche khopi a ahung kinunghei hei chu songsoh ding ahi, ti chu thupeh ahi na. Ahinla, Lot jinu chun, Pathen thupeh, ahile Pathen thusei chu ngai talouvin, hiche khopi akihal lhahna, akihal chu, kah le mei a kihal hi ding ahi na. Tulai pi hin, eiho pi hi, iji chateu pi hi, Pathen in hiche lai bung phajol hi kahal lhah ding ahitai, nakitol mong diu ahi ti henlang, mei le kah in sumang henlang le, mipa te ijat ham hi song kisuh ding ahi na. Ajeh chu ipi ham tile gimnei val ding ahi na. Agim chu gimnei val ding ahi akah chu na. Ngaito ahile. Tuni chan geiya jong hiche lai mun hi ivet na ahile, amun chat chu ahet vang uva, hoilai chu ichu ipi ham, ipi chu ipi ham, ipi chu kihet thei lou, abon a vaisuh jing ahi na. Ingaito ahile Pathen lunghanna ichung uva hung chu kipai tujan phat in mipa te hon gel dinga poimo kasah ahi na. Tujan phat in Pathen thusei hi hah kasah ahi. Ajeh chu ipi ham tile, mipa te ho hi hahsei a sei ding tile, akikhom ngei ngei ti kikhom. Minu te ho jong hi hahsei a sei ding tile, akikhom ngei ngei ti kikhom na. Sei hah ahi Pathen thu hi. Tuni ni boncha gei ase jong apha jong, kei jong kaphai kati lou pi chu, chairman pa aphai kati lou pi chu na. Missionary chairman pa aphai kati lou pi chu. Houbung chairman pa apha ding lou pi chu. Keiho jouse jong hi alamkai kahi vang chu apha ding, apha jong kahi ding lou chu. Hijongle, tunia hin, Pathen kom abon uva hi kikhop tengle, ibel teng ahi chun tunia, Pathen thusei gasah kiti ho jong hi nom e na. Ajeh chu ipi ham tile, Bible hi hoitah a Pathen thusei ho hin, langkhat a, lamkai ho ahilou, mipa ijat ham khat in jong Pathen thu akisei teng ahile, ikigotna bang tah a sei ding iti tengle, angai dinga lom hon ngai talou na. Angaisa lah lah hon akingai teng ahile hin, ipi ham. Lhagao hinkhoa jong kipana jong um thei behseh lou. Angai ho dinga jong phatchomna um thei behseh lou ti tabang khat in um in le pha, phamo kasa le ji. Hichun tujan phat a hin, hichun minu te ho hin, hoitah in gel kit uvin tin tujan phat a hin. Iji te ho na, jing teng le hin, jing nikho beh le hin na, pate nikho hoitah in mang u hite ti hi, tujan phat a hin kaga sei lou nom kit ahi. Hichun anoi langa jou a, Psalm 73, chang 10 abana chun, nakoma thu jouse ho chu suhbei dinga nakoisa ahitai. Tujan phat Pathen koma na, thu jouse ho hi Pathen in suhmang dinga koisa ahitai. Hijeh chun tujan phat a hin, ithupi uva chun, kei dingin vang Pakai kom, Pathen kom nai a um jing hi thil phapen ahi. Pathen kom nailou mipa kiti chu, tujan phat a Pathen kom nailou sese hi, ipi anei u ham tujan phat a, nei khat anei tei kit u ahi na. Hia chu Pathen bel lou te ho chu tujan phat a jong, hoilai ham khat a chu, ipi ham khat ase ham, ahilou Pathen deilou ham khat, ahilou le, umna ding lou a um kha mai ding na. Ingaito ahile, tujan phat, kangaito ahile, tujan phat a, Pathen kom nai te ho hi tujan phat, mi vangpha, mi hampha ahi ve, ti hi tujan phat a kasei nom in ahi. Ahile janhi dung chun thusoh khat a chun, lenna, London khopi jon dinga lenna. Alen lai a chun ivet na hile, minute ijat ham khat jou, minute 1 jong hung lou mai thei na. Ivet na hile, WhatsApp choi ho chun imu soh kei diu ahi. Lenna hepa driver pa chun, hiche lenna hi aboi tai ti thupeh anei lai a chun, achaina last ama message a chun ivet na hile, apa chun, hiche akihoupi ho operator chu ta tena, amun a um ho koma chun, kachanu koma chun ana seiyin, apa in kalungset val e ti chu. Hiche chu ama dinga last message ahi na, ingaito ahile. Tujan phat a hi hinkho hi imacha ahilou dan chu na. Amaho chu London khopi a che dinga family, doctor, insung mite ho chu mi nga tah ahiu chu. Amaho chu kichai del jeng u ahi na. Athi ho jong chu ivet na hile, uicha kigou chaisa na. Akihe, kigou a, kigou vom te a, ga hi, vala sam ding le sa ding tabang a ko. Vo, chang keu a lenna jong vam le jing na. Ingaito ahile tuni jan phat a hi. Hinkho hi imacha hipoi. Hijeh chun tujan phat in minu hin, nungah bol lang hin mi pate ho na. Adehset in tujan phat mi pate ho hi ka ngaito a le, iti ta lutpu te film a chen ta na le, pate nikho teng kisem phau, kisem phau. Atah tah jong hi na. Tunia hi ka ngaito a le, pate nikho hi, amasapen in nute nikho in mang uvin, aban in chate nikho in mang uvin, aban pate. Pate hi iti dan a achaina pen a kimang jeng ham mo kasa chu. Pate joh hi masa le kilom chu na. Adam le Evi khang a chu Adam kisem masa hi, pate nikho joh hi kimang masa na. Aban le nute nikho na, aban le chate nikho na. Ama, nute ho joh hi loupi dan, iti dan hi. Aban mo le hin, nute ho, pate ho, chi hung kiman dan hi ka vet na hi le, nute nikho hi amasat dan hi, minu hi, mipa sangin achaten agel khoh jo hi ti mu thei in aum na. Hiche chu hi, hiche chu tujan phat in achaina langa, isim doh chu Deuteronomy bung 8 chang 10 a. Chingthei jun tunia kaseipeh u Pakai dan le thupeh ho hi nit louvin, Pakai Pathen chu sumil khah uvin ati. Tunia hin, hichu mipa ijat ham khat hung kikhom hi jong le, hung ho jouse minu hin, khanglai te ho hiuvin, mipa te ho hiuvin. Hia chu chingthei tah in hinkho iman diu ahi. Hia chu Pakai dan le thupeh ho init lou uva ahile, Pakai Pathen isuhmil khah uva ahile, tunia Pathen lunghel lou ding ahi ti hi tujan phat na iga sei lou chan chu hin tin, mi hijeh a sei ti um le kingaidam u hitin, isei khah um le bonchang gei a ding Pathen in thu Pathen in tauvinte, ka kipah e, kei phat chan chu tante. Kipa umin, tujan phat na, Pu Speaker pa in, tan nung a damsel cha in bol thei ja. Pathen thu a, in lamkai piu. Ama chunga, houbung mipi thalheng in, kipa thu kahin phong kit in. Tujan phat na phat khat na taona imanpi diu, Pa Hemcha hi intin, ama umlou a le, aloinun kikinpi uvin tin. Tujan phat na hi, kiloikhomna uva, mi hil dol a kon dinga, jui ding lom tah le jui dinga phatah khat, hetlou a kho, hetlou a poimo khat, iphatchompiu khat aumin. Tukal kon ding hon iman diu, iman talou diu chu hi a le, koi tabang ti hi iman talou diu. Koi hijongle ti hi iman jo diu ti hi. Houbung mipite koma tepna kahin nei kit in tin. Tujan phat na pate nikho a, tunkim jan a ikiloikhomna uva, mipi chu ijat ikaidoh ham ti hi, kasim a le mi 68 ikaidoh uvin, hichea hi mipa get, minu 17, khangdong te ho mi 43, tujan phat kimanchah na hung kaidoh, mi ijat chu hiuvin. Intin, jing le, kimanchahna diu program hung tong katin. Devotion lamkai ding, ahile, Pu Speaker hung tin aphat chu, pung 5 makhai hung tin, vai a hi a le, phat hom ding hi a le, Pa Pao houbung treasurer hung tin, phat suhjomna taona, Pa Dampa hung tin, Bible lungchim, Pa Lamkhojang hung tin, Hopsom mai chan lhamna le, Pate vang pumpina houbung chairman hung tin, Vahchoi la in sapi diu, nute ho hung intin, thupi sei le speaker hung intin, kikhandohna le chadonna, taona, Pa Henlal, jinga kimanchahna uva, jing devotion uva, chan kahin bondoh intin. Ahithei da le program insung a hi imu soh diu hi ti hi kaginchat in. Ahithei da le program a min chong hon, ahithei da le program ho. Ni phat ni ilo tete diu ti hi Pakai mina tepna kahin nei kit intin. Tuin Pakai jan hi bonchan ding tin phat khat na taona. Taona kahin nei masangin, nute ho henga tepna le hetsahna kahin nei nom chu. Tu masanga la ini kijil lou chu tuni lhah teng le khat ni vei ho lhahsah dohna kijilna ana le kilou tin, ahung kaikhom nute ho jouse potdoh lou hela, Pathen vahchoi la ini jil khom ding u ahi ti hi tepna le hetsahna kahin nei in, sa ho te. Kakipah uve Pakai, nachate ho nei lungsetna le nahepina ho kachan uvin tuni nikhon jong Pakai. Mihem in kakigon u program te ho jong nangin neilolhinpi uvin, ka program ho patna pat in nangin neiumpina jal uvin, chai thei in neikoi jiuvin nakoma kipa thu kahin phong u ahi. Pakai Pathen, phat chomkhat kakimanna uva mihem kahiuvin, kasei khel lou le kasah khel lou um le lungset in neingaidam uvin lang. Nathu le nalah a, Hepa, kasei khah ho, kabol khah ho um le nangin kamiman cheh uva dinga phatthei eibohpi dingun, achungnung ka Pakai u Jesu namin in nakoma kahin thum u ahi. Kijilu te, kijilu te, poro he to. Ta kijilu he, poro he bo.